Mae'r diddordeb wedi dod o tad Derek Jimmy Dykes sydd yn adnabyddus trwy byd y medal Cobiau Cymreig. Yn edrych ar y Eboles sy'n drydydd ar hyn o bryd a bach y gwaed Gwynfaes yn yr Eboles yma wrth y march Gwynfaes seremledig ac allan y merch i Gwynfaes Culwch. No te. Are. Fi'n gweud gwylod un o. Fi'n ddo bod i'n mynd i symud yn yn anodd. Bryn ac Amy Jones o Crossoswallt. Brynant Charm. Ystod un deud par ail un, ti'n bod, mae'r ein y matio nhw. Ti'n bod safi, bach o batrwn yn gymryd nawr. Os ymwneud hon, debyg y llall o'r bydd hi'n iawn. Wel, y beiriad Derek Dykes fel dyn ni sôn wedi gwneud dipyn yn y gorffennol yn cygyrru a pan oedd yn 16 mlwydd oed gyda anreg yn ei rhieni garfach Glyndŵr ac enillodd o'r clasys gyrru yn y sioe frenhinol nôl yn 1999. Ystod y dydd mae Derek yn gyrru lori yn delifro gas, nwy, ac wedi gwneud dipyn o gystadlu, wedi jydgio yn Awstralia, wedi gwneud sioes i'r Gaer, sioes Swydd-Efrog, a dros y lle i gyd. So, dyn ni'n hen arfer gweld a Derek yn gystadlu, ond braf cael gweld o heddiw yn beirniadu. Graham Roberts o Wrexham cynhyrchu ar ran yr Albanwr, Mrs Wendy Enion, Alban Wraig. Wrth y march Tywelfan Celzagi, magodd, gath ei magu gen Graham, ac allan o Coldwell Tywysoges. Graham yn dangos dipyn dros y teulu yma. Mae'r babell yma yn llawn ac mae'r gynulleidfa wedi dod i wylio'r adran y Cobiau Cymreig ac i wylio'r cyfan gyda fi mae Meirion Evans, Brydfa Gwynfaes a'r dyn ni'n cael gweld y beirniad Derek Dykes sydd ar y sgrin yn feirniadu'r dosbarth i'r Ebolesi yn yr adran yma ac mae bob un y Meirion wedi cael cyfle i fynd allan yn unigol a dyn ni jyst yn gweld y beirniad am y tro ola yn camu'r llinell a'n asesu'r cyfan. Wel, mae'n siŵr o'n edrych i batrwn i weld os rhywbeth wedi sefyll mas wedi dangos yn well yn yr ail ro yn unigol yn dyfa. A fel rhywun sy'n beirniadu dipyn hefyd, dwi'n siŵr allwch chi cadarnhau, diolch yn un fath bod ti allan y cylch yn gwylio, dych chi'n lot mwy ti fewn. O, sgwrs bych chi. Yn agos i'r anifeiliaid. O, di. Neu ddornod wedi un o'r dywys i deip yn dyfa. Wel, mae ei weld bod yn trafod efo'r steward os yna rhyw newid yn mynd i symud rhywbeth i fyny'r llinell. Dim mynd chael iawn. Newid dwy rown fyna. Dwy rown fyna. Wel, mae'r ddangoswyr yn... Well, it looks as if we are nearing the completion of this class. Wel, mae'n trafod. We've had a few changes near the Beth centre yw'r of the sefyllfa? lineup. I wonder whether we'll have a few more. Yr ai mas o'n? Wel, mae'n swapio'r bedweddyr ar bumed o amgylch. So, changes again. Iorwerth a Catherine Hale yn dod i'r bedwerydd safle 1148, Macil Gypsy Red. Graham Roberts gyda Cowe Millie yn mynd i'r bumed safle. Wel, mae'r het yn cael ei diosg a dyna'r canlyniad. Yn gyntaf yn y dosbarth yma, Mr Eirig Einon. Hatterol Lady Beth. Justin Walters yn arddangos. Well, and derbyn yr osgwm gen y feirniad Mr Derek to Dykes. the winner of the Yn yr ail safle, all gelding foal class.
And it is, I believe, number Parciau Anamai, dy berchnogaeth Sarah Miriam Williams. 1145. Ac yn drydydd, da ni jyst yn gweld This is Bryn ac Amy Eilig Jones. Einon's Brynant After Chab. Hall Lady Beth. Pan gyfeiriad mawr iddyn nhw. 4-8. Well, Justin, we're quite used to seeing you in the ring here. And I've managed to speak to you a few times over the years. Yes, it's just nice to be back showing this year now, and obviously for Eilig and Becky, who have a good day. Of course, you're producing this filly? Yes, yeah. Yeah. So nice for them to get off to a win first time out. What does it mean to be back at the fair here and back at the Royal Welsh Showground showing? Everything. I commend the show for getting it on, and we got to support it because we need it. Well, brilliant. You've got another lap to do yet, so I hope them legs will get you round. Thank you very much. Diolch. Hatterol y Lady Beth. Yn berchnogaeth Eilig Einon a Rebecca Faulkner o ardal Abergavenny a cael ei arddangos gen Justin Walters. I'r enillydd yma i Mr Eilig Einon a Hatter Hall Lady Beth, rhif 1-1-4-5. Congratulations therefore to Hatter Hall Lady Beth taking the first place. Followed in second place by 1166, Parciau Anamai. Brynan Charm following on with Macil Gypsy Red, Coldwell Millie coming, and number 6 is number 1161. Congratulations therefore to 1161 coming 6th. This is Abe Kipin a Mira Ddi. Diolch Mr J.W. Thomas. Cyfarchadau mawr i chi.